Zapach bzu. Zapach bzu i konwali niesie miesiąc maj. To ambrozja dla zmysłów, a dla duszy raj. W stawie żaby ćwiczą ton i barwę głosu, podziwiając dryk i spryt dany od losu. Przy kominie czarnym starej wiejskiej chaty zadomowił się bociek starszawej daty. Podziwia walory najnowszej wybranki, bo za rok przylecą już cztery bocianki. Na dziewiczej łące czerwienią się maki, wznoszą wzrok ku niebu, to wiosny oznaki. Chabry, stokrotki, mlecze, fiołki, rumianki barwią pejzaż akwarelą w tle sielanki. W kielichu dzwoneczka motyl nektar pije, a w lasku przy drodze locha ziemię ryje. W oddali kukułka liczy lata szczęścia i życzy panienkom rychłego zamęścia. Po zachodzie słońca słowik śpiewem głosi. Mam już słowikową, skrzydła w górę wznosi. Śpiesz się. Kukułka nie zawsze dociera pod dach. Echem się zachwyci i przyśnie, aż strach. Pomyśleć, że wczoraj bociek gniazdo wił, a dziś mróz pejzaże w srebrną bryłę skuł. Jest czas na sianie i na siano kosy, na wstążki w warkoczach, na białe włosy. Stara prawda, jak złota ziemia matka, szlachetna i hojna, wieczna dzierlatka. Śpiesz się, otwórz drzwi i uwolnij serce, by jarzyło miłością smaku i szczęście. Ciesz się blaskiem na łące i w kościele, od startu do mety minut niewiele. Bez wiatru w żaglach pozostaniesz wrakiem, zakotwiczonym w chaosie, pod znakiem scenicznej porażki wyrytej na dnie serca. Życie to sen czy jawa we mgle?